Zaum no lawv yuav coj peb tug neeg mus na, lawv yuav thiaj peb tug neeg mus. Kab kev na, lawv ntaus tshuaj covid tsau ces tsaus mob li no na ces yuav poob li na. Txoj sia yuav tu li na ces tam sim no cov kws tshuaj npab xiv tab tom yuav coj mus cawm rau pem uas hoo maum uas tsev tshuaj npim viam na. Qhov phem thiab qhov zoo ces sib npaug na ces ib zaug no lawv pib tsaws tus neeg mus nyob rau hauv daim uas no ces nqa mus na. Tsam no ces cov ntshav yeej nkoos li na, ua tsis tau hauj lwm li na. Tshuav lub plawv pheej ua hauj lwm lawm xwb ho tej tes tej taw ces yeej yog ua tsis tau hauj lwm li lawm na. Tsam no yog hais tias no ces cov ntshav ces yeej yog ua kua nkhawj xwb na. Lawv nqa, lawv nqa mus na. Neeg coob npaum li no na nyob hauv lub tsev kawm kev cai no. Li no xwb na, lawv mus ces li no xwb na.